pa sa kipe kümgha tsüpeni ke, o shi kümkhani. Alaghi lo ipo khatun küpetsono, ashi kükümgha, agho kükümgha aphughi polo iloghulpeniu. Alaghi ipo ye, kükümgha lo kishilpeniu. Ashi küküla, agho küküla, ipo ishilkeu, kula kishi, kükümgha lo kishilpeni ke, o tsale ipo kishi kishilpeni ke, o shi kükümgha. O tsale, alaghi ipo khatun keu, o ngo kimi tau küsü, ne chope katsü, hele wa kimi kümtsü kümgha tsü shipeni ye. Aka kichepesü ola kuro kuro chike. Ne peu Jisü na, ne puni haula pute. Amen. Amen. Alo, shikimthi ani. Atughudo agholoki azamlu. Ighono alomo keu sitedo shiaghi pnamo. Ningu pelo naghi viaghi na alo kivishi. Ishi kutholu kepu ningu kümghatsü ke alo shikimthi lani. Aki kiu, akiu pesüna, niu sakipeu, nna kiu masa kiu, ni kijiu, ino Jacob Zhimomi, Honorable Minister, PHED, Government of Nagaland. Aqo, kivipu, kupu, kemno ado ighono mighi kiu shodo shiaghi pnamo, ado akiviu kapesü, nighami, alaka khinge ghenguno pikela alo kivishi, ado akiviu kapesü ningu zütsüke. Alo pelo naghi, o sakipela, alau shi kümghatsü penkepi, alo piptolani. Tinglo alau no, apaina la kükami kivimi, kijem kushimi, kiuma sakemi, kichitimi, kichehi, akpughi hili, council no kughu pekela alo kivishi, kutbova tsakena, nongu kümtsü shikimthi lani. Akpughi kümtsü lo anke akpughi ye, pisi movekeu shini, ikemu, sequence kikhinna, ado tsünge nungno, ado agholoki pekthi tsana, ado tsünge ghono ado pe ithani shakeko, ado achipinne pe ithasü penke nongu khunjuani, kughengu atsalana ighono mkani, ishikeu ado, kiktheghi shi khatha penke ghono ado ikena, practice penke, atughushi, ado ni ato kakau, ino Hokupu Zhimomi, ado kivi kapesü ni akakau tsani. Good morning, ladies and gentlemen. I, on behalf of Tekia village, welcome each and everyone at this very auspicious event. We appreciate your presence here this morning. At the very outset, Thanks to Almighty Lord for letting us together here, together to inaugurate this public road, the road which our Honorable Minister Jacob Zhimomi, out of his sheer love and concern for general public, which gifted us, not only for the people of Chekea village, but to the commuters plying this road. On behalf of GB's Village Council and the people of Chekea village, would like to extend our special welcome to our sir, to our chief guest, Honorable Minister PHED, Government of Nagaland, Jacob Zhimomi, and I also welcome all dignitaries who are accompanying our honorable chief guest and all who have come to witness this special program. Honorable Sir, we the people of Chekea are very honored to have you in our midst this morning. When we approached to construct the much needed road, you took full responsibility to take up the development work from your own pocket, considering the need of the people, and gifted us the road, for which we sincerely appreciate you, sir. And we believe in your leadership that you will continue to lead us in the days to come. Honorable Sir, as you are also well aware, the Chekea village is one of the mirror of the Western Sim area, ideally located beside the main town and the national highway. As such, as much as these bygone leaders, such as MLAs and leaders, they've tried the best to develop our village. However, much repair needs to be done, for which we will be needing your help and support. As such, as and when required. I, on behalf of all residents of Chekea village, wish you good health, long life, and success in your future endeavor. And lastly, thank you, Honorable Sir, for accepting our request to grace this successful event despite your busy schedule. May the Lord bless you, your leadership, and continue to use you in the service of His people. Thank you all. Aküpüghü lo akeu toi amqo küthü kive tsüghi pulpenke ado tsani ikemu shikimthi atsa lono mkakeu ado itena petsüpenke ado kivi kapesü ni sakpeu ekiye. Aghami lotimiqo sükhushi ni sakpeu Vikato S Aye, President, Chekea Village Sports Association. Inoli Kashili Chopwi, President, Chekea Aghami Silimi Khakulu, panakthipela no kive tsüghi atsa pilpenke ado kivi kapesü tsani. tsala kivi, ado kivi, ithukulu no, Nimpeu nilo shikimthi ani. Respected chairperson of the program, new vice chairman, na yu masa yu, new shiha, Honorable Minister Tino Jacob Jimomi, asi hejunonu, ene taghi, ito kükau, ino hokupu, ikükau itepu, ikükau toikhu, new aghami chairman, eno council member team, achineto, akuholo mlakemi, aphuanala kijimchumi khikami, kümtsü akeu tsani. Khikami ghenguno ile ipu toghani. Kümtsü na ado hipau akupukchu. Ni cheke kulo iti kichi kümtsü ighipüzü new Honorable Minister akchin kinamu shikimthin shani. Ikemu ado kaghiu vecheono. Ina panongu kümtsü khoshi ile ipu togholo anike ipi new Minister lau viani. Kumlhomi mighimi, kilim kami, kijimchumi, aphuanala, khikami, kije anina. Kümtsü mlo ghime lakhi ani. Ipüzü tipau ye so khu vilo imla. Ipüzü amlo tukhou no, ningu ye amlo imeche. Ke tipau ye alaghi. Ipu alaghi ipu ye, irrespective of social status. Maye, ki kümtsü na utilize chekeu development lakhi ke. Ike hipau focus püzü himla luke. Aghami ye amlo ki tu shani. Ipüzü hami ye amlo ka momta. Ke te ti tam mopüzü new garage ha yu. Garage ula ye amlo ka monani. Block 5 la tyre repairing workshop akeu amlo ka monani. Tinguna alau ye chekena kami ye amlo kani. Ipüzü tila amlo sa keu no, ni phulo, ni ghana la rent lo ngwa keu no ala lo va keu rent va ki bharai kunani kashi. Tighenguno amlo sa kunani ke pi. Ipithirani. Ashe kaushi, a very humble message. Nagami eno ayeghi kha na itehi gha keu ye Russia ngo Ukraine kuma ghili khani. Aghi kishi hipau ye kishi venani kela pi khani kemu nche kena kami tikamoi. Ipüzü ningu ye alaghi hipau ye mla sisi lo. Taghi ipe agri export to nani kemu kya diu no akuto shi khani thono ningu ye Russia ngo Ukraine tsa ye kümsü va ke pi new Honorable Minister lau humble message hipau tsani. Nongu kümtsü shikimthi. Ataghi Ampeu Alhou akishe zülvani, akpugha leje spas ki ono, akpugha mkho shikimthi lani. Ina semsama sakeu, new Honorable Minister, Ichi Jacob Jimomi, PHE, Government of Nagaland. Atokau eno pagholo, kami kimi, kivimi, Council Chairman, eno pagholo mlakha kimi, akola, kümlami kiche ani, public kiche ani kela kümtsü lo. Greetings ani. Atsalaki kini alam latski ono, puthos lepkiu, ina sports president shaghiu, zukho shighile puthos ani. Mlatskemi shikimthi achenge, agam kümtsü zukho shi lothem, akotono lothem iktomo. Agam ye, kulo losim ye, keke ba ye, ighono, timno msa chekeu, timno rupkhu chekeu gami. Pa ala ye, ina pgha lok tuke shimoe, khuno mla nangya bip cheke. Ikela ye ishi ye, niu shana mla ba tsai. Kitam, kitam shaghi ke ye, mlatsmoe. Agam putu bana ampe chighi, tim sapekela, nigham na, akümgha kumo shighi, candidate gham shaghi ke. Agam kümtsü khupesü, patsül kep shaghi, ikemu candidate gham shaghi pnamu, itaghi pana positively tipau ikhil tsüpu. Ala, alo kep shi mla ba tsa, isheli ning pam na va. Itaghi, Sajolo taja kha ye mlava ye mkwa kha aphi ke. Aki nye phemono ta ighena khunjuna aphi. Ajo aje shighi. Ala mlava tsa, ala ghi aghile kibishi mlava tsa. Ningu ghi ampe chighi pau, leadership khola ampe chighi kükümgha ithulu va kepi, ne amlo kikhi shani. Pau sakipelo itaghi. Ita ishi kulo ne pengwa ingela. Ighingilo ihingna akchukulo. Ikulbenge ningu aghami kighini pasho betsani. Tipau dono, khikami lo kivishi skill do. President sports wu shangiu, atalaki ni niu shabla bin shange. Alaghi mlave tsüpu khikami lo kiva tsai. Eke ita ningu ye. JK Memorial Trophy. Ni kau, ni ato kau. JK Memorial Trophy kiva chenge. Pandemic na ambe kini kive mo vai. Ipu aghili boye laghi lo to Sports Association kono pecheghi ke. Ikemu ambe kini kive mo vepu. Anong nazu south mo kiu. Ni ato kau ve chono akümsü kive zana. Aghili ba hu to inge ono ningu association ka khiva tsai. Alaghi ye uthuva tsa kiu itaghi, kithimi ghi apamlo kikhishi ghi, ithulu penge, no, aghili ba veu ogholo ighi ke ola kila, ni mlues mono, itaghi, ningu Sports Association khoghi, o kükümgha ningu gholo betsa ye, o shikimthi nenge biti, ina, lothem kümsü khoshi ghi, ogholo iba pilvani shikimthi. Alhou shikimthe, ampe lakhi kini dolo, azamlu kikli ghipzü, anethino ithulu keu kumo. Ikemu, nikhu ghi, kitime keu ghi, küskini la kitime keu ghi shena, azamlu ni ghenguno kushol nengkela pi kümsai, kemu Alhou nishi, ado kivi pesü, ningu kümtsü kümgha tsüpüzü, atsala hipau niu shitsüke, Alhou shikimthe ani. Akhoto shighi, ina, JK ghami, totimi kümtsü züqhü shighi, agigihu, ena shikimthi keu pesü, ni kijeu, Jacob tsane. Kümtsü na, sakibe mishi, kije mishi, keni mishi, kirthi mishi nishi chene. Ikemu alakhu tipau ye kümtsü ushil chemoe. Alhou no, ishi, otsala shiaghipüzü, opele na shiaye, papushi, simi papushi aghili peke, kümgha keu shili pene. Ni kijeu Jacob ye, ighenguno inami kumoi, iza pana tache, apache pane, iza ipunu. Ni sakibe ukashe do, papu no number lakhi akchu, iza na aküthü, ni sakibe u Jacob, paza na apungu, Doctor Nihoshe akithiu, pana number akütsüniu, ena ni sakibe u, mghato aye paza iza anpau, iza hoshli, pana number akütachiu shibzü, kiptim kini, totim iza pana tsügho, ishi pana tache, apache pane. Ishi azamni kikli vecheono, pakma athazü, alakhi lono hulkebushe, simke amlo kuloghe, athazü mu, kiptim ke shijin thono, epena, khu nomu, tipau lo amlo kuloghe keu, kheve keu shimoe, pu pakma kümtsa, alakhi lono, abo lakhi lono hule. Ikemu Alhou no ishi, atsala hipau ye. Ni kijeu Jacob no tsala shiaghipüzü. Abo lo ningu election doi ghi keghulo kila. Akhibo helelo ake doi. Khila uvemo, khila povemo. Ku khiu shivemo püzü ningu amtami ye ighono aveksa doghi she. Ikemu Alhou no pa tsala shiaghipüzü ishi. Timi no pishipu khetsüne, akhi pishipu ju ake toi, pishipu no ju nono lo themi shiaghamu. Ena au kimiye, atsü kimiye, akugho lo hucheni ipi kimchilu veche ke toi, nono iqho ke, ighi ke, hucheni ipi no kimchilu ghi aghi pe keu ye, kutoi mgha kea, Alhou pala no ghi okümgha tsüpeni. Ni cheke na ghamina, khagho hi akijeu gate mlae, ike tili ghi paye, ighono aloshi ningu lo kutbo tsae, ni ina council member shaki ghulo kilo na tishi kutbo tsae panye, ighono pashikimthe. Paje bibi pashikimthe ani shike akivi kümla mlal keu, ena akivi kümsa aghi keu ye, ithe azum na pive ke doi. Kütami shagha ye, azü ke pinchem thae kempa ye, alolo positive kümsü khabzü tishi ningu lo kutbo si ghane. Ishi cheke na ghamna, Alaghi hipau no, acha khila Diphupar, ikishe cheke, hipaqo mine che, alaghi no akhoto shi, kichi iti kümtsü alaghi hipau no timi mine ghi, amlo sache, azu niu kükami, ni kükau pana küthü, ovekeu council chairman Toiho, eno itaghi council members team tipaqo no inamu ke kumoe. Ipu kümtsü küpasüju, kümtsü kümsü kimghe ni kükau pana küthü ghi ishi likhi no kumoe kemu, aphaina ipu ye kishiveni kepi, alaghi la hipaqo ye akhoto shi masa ke pem atokho dodo, tishi pikthil kepu tipau shimlae. Ipüzü, panongu no inamu kumoe kemu Alhou no David akükau ghulokhi laghi, pana asa tu jeli, pana akümlami kutola kutope qhikeu ghi Alhou no David vilo noye ichineki, Jerusalem lo ichineki shimlae kemu on Solomon vecheo no ichineki shipeni pikedo ishi atokho do highi Alhou no pre-plan azu no kughupe pa ghi tsüpüzü, opala no ghi ni cheke naghami sasü kulo jil peke, iqono oshikimthi ani. Cheke naghami, kichimi itimi kümtsü no, avesa chekeu, akhoto shi aza noqo no, ati anu, school lo sahu sahu kela, mo namu, ipe hili bazar shike ghulo kela, apkhu küpüna chekeu, apkhu nyekulol chekeu, hipaqo kümtsü nono, ishi khivitsü ni shivetsüke, alo pala no ghi, okümghatsü peni. Service to man is service to God ishibe. Pi khamlai, oshikimthi khamlai, ikemu Alhou pala no ghi, alau nona, ningu lau akivi mlavetsükeu lo okümghatsü peni. Ningu Nagami society hipau no, new mindset no ikuti tomoe, ipu lüthü no lomo shi khije no shiküpüna cheni la mthae, ikemu timi lüthü küphukeu timi lakhi küphuvai. Ikemu aqo aho ishi society kümla mla luvekeu timi khethoni küphuva ke, opala no ghi alokuthu alhoye hipaqo pesü, Sümi nono alkha lo ngo ake ghulo kelo no, Sümi aqo aho kha kheza baye, Sümi ghi azu haul nengke ono, lüthü ghi akhoto ikemu aqo aho ishi kha kheza no, nono ishi zükühe pula akuphu mla no, ighono timi no, aje kipishi no oshikimthi ake toi, itaghi ni cheke naghami, azum no peke toi mla khamo no akeu ghi tishi mla tsülo, eno titoi itaghi kütau phulaghi society kula aqo aho kümla no, akhoto ji okimji shena khakhetsü penike, ino khunjani, thoka kümtsü ghenguno oshikimthi vai, bo ghola no asheka shighi. Ighono toshe pesü, eno akishe pesü, ni kükau, ato kükau, Hokubu Jimo, ni kükau Itep, ni kükau Toikhu, tipau ghola no council chairman, ni kijeu Hukavi, pa ghola team shi akemi council members qo kümtsü tsani, panongu no ighono ichei mi mla keu hipau lo juso no, mi ghi akümla hipaqo kishekha va tsai, ishi hili ighi akemi, apunoqo azanoqo, tinguna alau no hi chakh la mla vekeu qo la, azü peso tse, chaha peso tse, alkhul shi tse, tighenguno nongu kümtsü, mla vekemi, ito vekemi kümtsü, kümgha keu shi tsüpeni, cheke naghami kümtsü, kümgha keu shi lupeni, nongu shikimthi. Shikimthi keu pesü ado, ithalo kemu tsülani. Ado ishi, lakhi luvetsüni shiani. Aghami, ashila sakipemi, aghungu sakipemi, kichiti, kümtsü piveketoi, ishi kumqo lakeu ye ni kijeu, na nighami kimetsü na, alaghi, ado kusha amle mechikeu, alaghi mlatsükeu lo, kümtsü na alokivi, shi akeu michi shi ghi shi, ningu, council kükami kivimi, aqo no kümtsa jona, pa no kutomo hekimi, zikeli khe kupuna ado ajughi peveno nighami, ghenguno pueqo pueqi mla ita tsakeu lo, ningu kiu, polanna, pagho chilini kiapi küptsae, akümsü kivi kutomo tsüloe, ikemu ashe kala ye, aqo no khadalkeu no, ye, agho lakhi no tina, paküzange ghono, agho lakhi tipa, pano mlakeu khemu kumoe, pano nighami kimekeu khemu kumoe ikemu, agho hipa tsau no, hino paküzü nani kepi, küptsa lono agho lakhi, ni kijeu tsüne shiani. Agho hipa ye ajeli küthü lono ni sakipeu tsüne shiani. Atughu, ningu kizü lakeu ye kümtsü no ithaghi mo nani, ajo lo akeu qo ye ithaghi nani, ikemu hila ghabomi qo ye, ipaqo mla chekimta. Ajolo ye ni Vishapu. Nagam na mla cheni, amna yeghi develop cheni, amna mijep cheni. Ike ti apaina kikina ajeli kükta meaning ani. Ishikema hiya asücho lakhi no mla keu ke. Asükini no join shiba mo, asücho lakhi no join shiba. Iyo tiba kikhi ye, ishungu hila ye, cheke Nagam ngo, ni sakpeu, ni ye, lakhi shi kho nge pkeu michi shi kishi, hi lakhi tsani. Akini shi kishi. Table hipa ye, mem shakuma room la khena, amla tsa, kaku hekela, appointment shine kela, development shine kela, table hili na hepka kela, nigham kümsülu ghi shipeni ke ono table hipa pa tsani. Akhoto no nigham pulo service mkuto mani, transfer ghi shilvi, promotion ghi shilvi, ajeli thokala, hipaqo pekta kela, nigham ye akivilo kümsü shipeni ke ono, table hili ye sign shini kela, nigham kümsü peni ke ono tsani. Ashe kau shi ghi shi, alakhi, hiye, akikhi ighono kijeke. Ishi, alakhi kivilo ngo akeu, itaghi ighini keu lo ye, hinga kivilo. Apa kuloghi akeu michi shi ghi shi, akivilo, alakhi kivilo, position kivilo, ngol peni ke bishi. Nighami, akchu aichu kümtsü kükümgha khabesü. Ni, Jacob kümgha tsü ghi shi, ni sakwe Jacob kümgha tsü ghi shi, hipa tsüne shani. Mishi cheke pe khimla ke new chairman no. Sa kim chi shi shi okjo küküsü ve sa. Salam shena. Ikil saba ya shikim tike pe. Kümsa. Atsa kutomo no pighiva. Ningu ishi kwa keu ya. Ni cheke Nagami. Ishi kumo acha khila. Hili ajo piu akimi apaina. Kümtsü na. Cheke Nagami ye ighono ashaghulo tokok chupu pikhe pule timiqo ikhoi pilu shilu sakpemi kuchou mani. Ashila sakpemi, aghulo sakpemi, pithi kemi, shithi kemi, mlaitha kemi, tsi kemi, je kemi, ajeli thokala, kupu klai shulai, yemu piveke toi, alaghi ghanglo ikena, cheke Nagami chekul cheke. Alaghi ghanglo ikena, tilekhi Nagami chekul cheke. Ishi ningu na aki jule, ipemla na cheke tipato, ni kijeu no. Ningu juaje shivasü keu, vechono hi kuhan keu, ado kivi kümtsü khapesü, ni jo tsani keno no, ado kete kuto lungnumu lono, politics ghi pi, akivi tsa ghi pi, aloksa tsa ghi pi, tomo keu doghi, keu ghala shi tsani kelo pi tsa bo shikim tike pi, ado kivi khapesü ni yak jo tsani. Atsushi, Alhou, akisha kikeu pesü pakizü lo khülüsü pagani. Atughulo adoghulo ki, ai khana, ikha shikeu, zamnu sholikimu, tiqhele ghabe keu kusü, sasü sholikimu, ningu pulo khaghulu bege, akhini mkimu, pashikimthu lo ani. Alakhumpiu, ona tümtüghani, kipashikimthi. Nikatou, ino hokupu. Eno gholo, bokhana mlaikeu, bokta thaz. New Council Chairman Shah Gavi. Eno Pastor Okiren Kivi, Alhou lau kutsüpüzü aghamkeu matsü keu no, shikimthi keu tsaini. Thiküzü kuma shi kicheu, kuma na atsa peva sa kena. Ina kümsa keu to pitsü keu no ko shikimthi va. Ifo kashili. Ipkheshepu, eno za khutolinu, tochimqo dolo pana anogho shiani. Ipu ipu akithiu polo, oi za khutoli khapi. Ma polo ifu kashili ngo. Ifu kavitulu kumana ikimya jengeghono, shikimthi keu pesü, Okotsai. Tingna Shakheto, eno New Shaha, Nilkheto, eno Aphana la, Ampemi, sa shipüzü keu keu laghi lo mu timi, zü kumo na mu timi qhou kumo pu, sa shena xüpu Aphana juaje shi. Shi achekeqo hile kutomo pishipo ithulu ani, Shahamqo kutomo ani. Eno hila ithiu ngo akeqo, inoqo ighi ani no nongu kümtsü azü kini shi, azü küzü shi tsümo püzü o hile hi kutomo kha tsükeu no, shikimthi keu pesü nongu pilo tsülu ani. Ala hipau mlatsüle pi pighi keu lo kilo ni katou gholo apulo Ampemi kutomo ighi. Nge nighi qe, eno ishi ithughi ke, takümsa ishi pu mo keu hu. Aphana la mlatsülo pi ivile pighi ke, chou le ye athoza pitsüma sa keu hi pen. Ground ukchokeu lakthul kiki. Ikemu, kha, egre expo, kumo na mu tipo lau lo cheke tolo likhi mamla vetsüni püzü. Amlo kumto shivu mla vepa tsa ingini. Hiye ku program lo mkaha. Nkemu ningu athazü no alaghi mla cheni keu. Anyamaqo aghi püzü tipaqo sope thalu. Oi, no ku tolkina. Chije sho ala hipau mla vepa tsa ingini. Ike ala hipau ye standard, national standard o kumo namu state standard shola, national hola. Program la kahi keu tipaqo la pinia. Kemu akivi shi mla vepa tsa na ingini. Keu aghi mqo plan ghi hile iqho keu. Nongu no iphughi püzü shitsüle piketoi. Ina sasa sa keu lo kila. Nongu no isqo shi hile chepi chelo püzü ku mla ithama sa ina mla tsüpeni. Alo jela na ala hi bike pepe agha mqo ona mla tsükini. Ike azü mna politics sa piva ighono ina conclusion shivetsüni. Ike ina kümsa ike doye kumo pinamu agha mqo ikuphu ighipe pani. Panongu akchuni ighono akhütsü ina kumu panongu juli ke kumo panongu pütsa ighono chemo. Isa kuphu mqo. Panongu no aghi keu pesü süna isüpüzü otukini election lo ikuphu pani. Nongu hami ave save püzü ikimi akimu ave save keu tukhudo shilupe pai ke kum kumo. Eno itsümla ve kikhu elamu shilu jenge patha pa ena. Ike timu amlo lo küpüna kipu kahai. Shipüzü. Nighi nongu no, nongu qele pikeghulo kila alamla, la pikeghulo kila, lipi mopu shiva tsai. Tono nongu lipi akipu kaha. Ishi püzü, taghi nongu kikime vecheu no, Alhou küpüghü lo aghulu peni. Ishi püzü ningu kapsa püzü itaghi aphana ghongu no, kiu mla ithama sa ingino kutomo ani. Ike ishi development dolo atogho ye ala ke. Ala ki thiu no kukumu, taghi kuhu khapu ita akipi shiso nani. Ishi no hi ala vecheo no thaini alo shikimthi ningu no kümsü phula keu toi. Eghono nhimgha ikhukulu keu la shinya shikino lawe. Ike hile keu hiu no ala hipau phula pinamu kümgha keu küpüghü shisü aphana lo loghulu pe. Eno hile ikhoje kichighi lo mta ije kumasa. Ipu i khapu khapela pamo, ikemu, he Shah Jacob no ke ipi tilhim pitsü gha, oksam qo sasü gari la chekeu ghulo kila, maya osho qo sasü chekeu ghulo kila, anga gha aikeu, Sunday la town lo me luni pe agübo shipu, highway la mu, shekho, gari pesü luni pe ghulo kila ala hipau ipeghi nani keu hu. Tishi keghulo kila nongu ikümsü püzü, ino nongu keghulo kila, ino ku phula ngila nongu no ithi ange he, nongu la pimoi, kekati nongu no ti ithi ani. Ishi keu nighi iu la kuju, Nongu lo angine pi aphane la nikau, nikatou, na kamiqo, eno ampemiqo kije angina. Nongu kümtsü lo pilaini. Tili khina kamiqo ghi hi ala planani, ishi panongu ami aighaini. Ike, iye tili khilo ngwaini, ikemu tili khi cheke khe lakhi kumlo shani, block 4, 5, 6 ningu interconnected shipe ngopu ngwaini shike. Agha mqo ghi khaghi niu na, ipe hu highway lono akhu tolo mla tsüle piu tighi mla vatsa. Ishikeni, ishike oti, hila jupu, hila jupu saini, hila jupu, hila jupu saini, pi tipau, ipta aghila saki hu, tipau shipe pa sangi pi akho ni thena chi bai ni shipüzü kiu mla masa na ingena itheye ampe lakhi likhiva ike kümsa ki to ishi mla na government ne kimi ka kemu Alhou kupugho lo aghi püzü, itaghi tipau kuchou kümsa kitoi, shila na papa itaghi development de, itaghi himna ivishi shisu, ovenangi pi, amqo pula tishi pula nye lipe akipu kakini, ike tipau kuchou pu, tokulu shingi ghenguno nongu akho kighini yekipi ghenguno shitsü. Kumpe ba kipu ka, apho ena hipau lono candidate kini sasü election shipe pa ni kum mo. Ka patha pa ye ke panongu mi zalo sa kipu ka, panongu sa pu kipu, timu lipe kipu ka, amlo kupna kelo. Shipüzü nongu e ala hipau nongu no mla be pa tsange nongu alo ki visha in pan so sa ala hipau pla chilo pi. Itsa hipau pesü nongu pu ilo kümsü lau pilani shipüzü. Itaghi apho ena la nongu no ishi la zoom no ta so kile kile kila chokha vesü lo pani. Imo kha ina shila pa ikemu shimla kipu shagana ma akhitsin ta ji kutu velo. Ipu March tkhau na. March tkhau na ka Agri Expo ye o tikto le mla vetsü nge pi. Ite March, toku March tkhau na bangi ni. Ike ti, ato na gava ipu ni akim ga akdau logo, akhakcho pu kiti timu, züla jezla na mo mla züla na mo mla masa ni shikihu, akhakcho pu mla ni shike kime zibzü, nongu hipau dolo, hipau dolo ye kha alo kuno shiva yo na ite ye nyu le na na kha kha kitla mla masa kiu ani shike kime zibzü, nongu ni kime gha iphesis muke shabi, akhitsin ta che ghono kutu no ngo tsaglo bi zabi bazaga kümtsü la khunjani, shikshol kiu la alho pulo shagol peni. Zünyu khapu ashila ghungu la kuhuk dau shagna, kiu kiu kupulo shagna mo, niri nong phemu gini. Ishi püzü nong züpo cho tsüghü, toka kuchou pu, ning kupu kuchou pu tokulu shili peli kümtsü mla khana ngi be itsa hipau pesü nong kümtsü lo pilani. Agho kivi hipau pesü itsike oro nong shimcheva, ingi murumbo la khingi khumongi ete inpun shilunani. Ongo vekha, ishikeu, eghono, akhumlu pot lakhi mi shujuke ala ngo amo. Atsa la spetsi tha inge chui. Ike permanent sha ala ngo luchikeu akha na mikla. Po shena team na ishike kiti, ishike table hipau, eghono akike, eghono loshi chishi nye kumsulain. Kemu ti, lega mlo shi tsakle la sa ki hu. Room lo khumom tha ke bi ti, nong lo ko plan bzü, kap kap sa bzü, i office room bo phivla, nong ne ke lo ke la, hile na jam shpe ni, akuma ka sa jiklen ke bi, i za hipau, nong lo, pilai, nong shinti. Eghono, shikimthi keu khapesü, ni kije tsülani. Akümla, mla itha vetskil ki kumo, adaju pe vetskil ki bo ka tsa kivi kutomo khapesü, agha me hakto, shikumto, eno ighinkeu tsaghi pikhi vetskilo, alo bela naghi o sakbela, alo shikumgha tsa pen kepi, agha mi kümtsü zukhushi, akighini betsani. Ado kusha, ningu ye kutu sighla ke akhi zinta je ye khe kaptsa no kutu yenke. Ahukuli shi, ola jughi shi kyaghini kepi tighi utulani. Shikimthi keu tsa, Ino Hukavi A Jimo, Chairman, JK Village Council, ado kivi khapesü ni sakpeu tsülani. Ninguno kha kela küpüghü jeli shaghi püzünam Alhou no alaghi kha kütsümo kelo ye. Aküpüghü lakhimu shukpulkeu ye shiluchemu ke, ikehu atüghüshi khüka Alhou shikimthi ani. Gholono, nivu Honorable Minister Ino Jacob Jimomi, Ningu no pano akimghimi lakhi shaghi pinamu no pa kusü keghulo kilo. Pano mlatsükeu laghi hipau ghi pano khakhütsü lo, ishi pi pa khunju keghulo kilo ado kophe pesü ni tsüpüzü no ighi no. Ala khakhütsü keu likhi kumo kemu atsa, kivi kutomo, nivilo pivetsü keghengu no akiqheu no oshikimthi lo ani akeu. Pagholo ighilo akemi, pavu official PS, Isak Jimomi, Vitoho Jimomi, ni Thilekhnagami, Samuel, ni Thilekhnagami, Kakheo Aye, Khejeto, eno pagholo kütami, kiji ighi angela, shikimthi keu nongu tsülu ani, ni Thilekhnagami, niu uncle Nivisho, shikimthi keu otsa ani, nono ighipüzü no, ningu no aküpüghü hipau shikelo, nongu ighipüzü no nihu pulütsü kehu. Niu Reverend Toniho Kiho, Pastor Chekie Village Baptist Church, pagholo mlakha kemi, niu Deacon Board Chairman, pagholo mlakha kemi, shikimthi keu pesü nongu kümtsü tsülu ani. Niu Atokau Hokupu Jimomi, ikhikulu pivekeu lo shikimthi keu pesü ni Atokau tsülu ani. Atsa pimi pana küthü, ino Hekiawomi, ino Vikato S Aye, President, Chekie Village Sports Association, ino Li Kashili Chophi, President, Chekie Ghami Sülimi Kükhakulu, shikimthi keu pesü nokthü tsülu ani. Niu alakhu pevetsü keu, niu Vice Chairman, toghono khathathai keu lono alakhu pevetsü keu lo nongu shikimthi ani. Tipau gholo no, hi aküpüghü shi akeu lo, ithukulu, ithu kümla, kümla kutomo acheni. Akichiu no, ithu mla keu kümla lo mla ithave tsüpüzü no, ajo aje no, ampemi no luve cheni. Ikehu, kije hino, alaghi jeli lono, ito khavetsa, ime khavetsa kela, shikimthi keu pesü lüthü lono aje ku khamla pinamu, kümtsü lau shikimthi keu tsü ani. Eno tipau gholo no, ningu aküpüghü, ashe kuho shiveke thiu, Atokau kilo ilo nani kehu, nongu kümtsü tili hi kusulu ani. Kümtsü shikimthi. Ashaka kighini, Inoli Kanli Aye, Women Pastor, Chekie Village Baptist Church. Niu Chairman veketoi alibe kivi, ni Atokau kilo alibe kivi shipani. Toslo chumukeu, jumghai ngoni shipani keghono, kümtsü ilo no kutbo tsüpenke, ighi kulumi kümtsü lo shikimthi lo ani. Ni Women Pastor ado kivi kapesü sani. Akirin shiveni. Akiqheu apu Alhou, akishi akiu sü kümsa kümtsü pesü otsani. Ayeghi hipau nono kümgha tsana timi pela ampeu shilupe, khasü lupe, eno ojukuphu kümla mla lupeni keghenguno timi jeli pesü ado aghuloki achipiu lono ampeu alakhu eno itaghi kiu kümla lo ngo kepu kena nono pügha acheni ke. Tighenguno ishi nono nikijeu Jacob Jimomi, papela Nagami sakpheu shiaghi pepüzü na, ni Chekie Ghami na, pülahu püla wonikeu, avesa chekeu, alaghi hipau mla lupe ke oshikimthi ani. Pana mishikana ghusükeu kumo namu, mishikana ikipipe tsükeu kumo namu, ampeu pa veu pulo pe itha kepu, eno ampeu pana pa mlo pa kümsü kümsü kiphena, aghami kuphuni shipüzü na, hikiki alaghi mla va tsa kena, nna pa khüghenguno shishe no oshikimthi ani. Ovla la zho akeu ye itaghi nono pa sasü kusho hutsüpeni ke oshikimthi ani. Aphughi hipau lo ato kükau, pagholo kakha kemi, eno aqo holo sakhipemi kümtsü no pe itha tsana. Olano ki lo kütsü kighithi, olano ki zükini tsüpüzü na, akümla hi kümtsü, hukuthu lono ashekha kudolo, norusü tsana kümgha tsüke oshikimthi vai. Isena ampeu, ningu qono alaghi la hipau khakhena, Ojele no hektsü pesü ngo püzü no, lakhi no lakhi shikimthi kile lukeu, eno akhoto no okümla kivi ghenguno, nono timi no mlai thakeu lo chosü chekeu ghenguno, o shikimthi ghi, aküpüghü keu shiluva keno o shikimthi vai. Ojele no ni küpüghü hipau kishakha lupekeu, itaghi hili no ikhawo kele ghi, Alhou kükümgha no kümtsügholo ngo süpeni keghenguno, Jisü tokulu jele no inikhuani. Amen. And that was PHED Minister Jacob Zhimomi, who was in the inaugural function of the Cheke Road. Remember, it was PHED Minister Jacob Zhimomi who funded the reconstruction of the approach road for Cheke village that is now falling under Chümoukedima district. Well, that was all for this hour's bulletin. For more news and updates, stay tuned to Hornbill TV. Goodbye.